Bonsoir à tout le monde avec cette nouvelle vidéo qui traite de la compréhension des élèves. Ça veut dire qu'il faut comprendre ce qu'on lit. Alors je lis d'abord le texte. Bébé avec ange gardien. Bébé avec ange gardien. Une fillette d'un nom dont la poussette a été emportée sur 100 mètres par un camion a eu une chance extraordinaire. Et même, selon la police zurichoise, un fantastique ange gardien. Mercredi à Zurich, une mère de 33 ans, entrée chez un fleuriste, avait laissé un court instant sur le trottoir son bébé dans la poussette, devant un camion venu livrer des fleurs. Le chauffeur est remonté dans son camion sans avoir vu la poussette et a démarré. Une des poignées du landau s'est prise dans le pare-choc droit. Sur le pare-choc droit, un enfant qui avait observé la scène est parvenu à attirer l'attention du chauffeur en hurlant et en faisant de grands gestes. Le routier s'est arrêté après avoir traîné le landau sur une centaine de mètres sans le renverser. La mère a retrouvé son bébé sain et sauf. بيبي أنج هما الملائكة. بيبي هما أنج هما الملائكة وغارديان هو الحارس. دونك غادي نشوفو دون لو تكست سكو سي كو لانج. اون فيت هي واحد البنية صغيرة عندها واحد عام دون لا بوسيت ا ايتي امبورتي سور 100 متر، يعني لا بوسيت الكروسة باش كيدفعو الدراري الصغار 100 متر تقريبا، باصت واحد الكاميون شاحنة. a eu une chance extraordinaire. كان عندها واحد الحظ كبير رائع surnaturel. et même selon la police حسب الشرطة ديال زوريشواز، ça veut dire les polices de Zurich، واحد المدينة في أوروبا. un fantastique ange gardien، واحد الملاك رائع حارس. mercredi à Zurich، نهار الأربع في واحد المدينة سميتها زوريخ، une mère de 33 ans، واحد الأم 33 سنة، entrée chez un fleuriste، هو اللي كيبيع الورد، avait laissé، كانت ديجا بعدا خلات un court instant، واحد الوقيته صغيرة بزاف، sur le trottoir son bébé dans la poussette، خلات الوليد ديالها في ديك لا بوسيت باش تدخل عند اللي كيبيع الورد، devant un camion venu، واحد الكاميون كان واقف تما حداها، جا باش ياخد باش يحط باش ينزل البضاعة ديال لي فلور الورد للفلوريست. لو شوفور اي رومونتي دون سون كاميون، الشوفور السائق فاش خرج من عند بائع الورد ركب في الكاميون ديالو سون افوار فيو لا بوسيت، ما شافش هذيك الكروسه ديال الدراري. اي ا ديماري، دار مارش للكاميون. اون دي بوانيي، واحد لي بواني كيكونوا في البوسيت ديال لوندو، سي بريز دون لو بارشوك، لصقات في البارشوك ديال الكاميون دروا الجهه اليمين. ان انفون، واحد الطفل كي افي اوبسيرفي لا سين، كان متبع هادشي، اي بارفوني ا اتيري لاتونسيون، هو اللي تار الانتباه ديال السائق بالصراخ، اون هورلون اي اون فوزون دو غران جيست، كيدير واحد الحركات اللي باش يشوفو الشوفور. Le routier s'est arrêté، ça veut dire le chauffeur، après avoir traîné le landau sur une centaine de mètres. هنا كيكرر ديك المعلومة اللي كانت في الأول ديال التكست، 100 متر sans le renverser، بلا ما يتقلب. La mère a retrouvé son bébé sain et sauf، لقات الولد ديالها sain et sauf، يعني في حالة جيدة ما مالو والو الحمد لله. Qui a écrit ça d'après la Libération journal le jeudi 17 mars 2005. La première question, ce texte est un fait divers. Oui, bien sûr. À quoi le reconnais-tu? كيفاش كنعرفوا الفي ديفير عنده
عنده لي كارactéristiques ديالو. اول كارactéristique كتكون فيه لا ريبونس دو كي. هنا كنشوفوا لا ريبونس ديال كي راه باينه، اون فيات دانو، واحد البنت عندها عام. المميزات ديال في ديفير كتكون عاود عندنا دونك كي كوا، دونك اشنو وقع. a été emporté sur 100 mètres par un camion. دونك هادي كوا شنو وقع. الا قلبنا على كون غادي نشوفوا هنايا ميركودي راه هي قبلتنا، وإلا قلبنا على المدينة فين أو للعنوان زوريخ. Donc c'est un fait divers. Précise la date de cet événement. Et la date de l'événement c'est mercredi. Bien sûr, mercredi, puisque le journal est apparu. نشوفوا الجريدة خرجت في le jeudi 17 mars, donc غادي يكون la date c'est mercredi 16 mars 2005. الأربعاء 16 mars 2005. Alors d'après ce récit, le récit, que signifie un ange gardien? L'ange gardien c'est l'enfant. L'enfant اللي كان ظهر هنايا في الأخير. Un enfant. فين هي بعدا؟ Je cherche. Voilà, فهاد لا ligne, la première ligne, فهاد la partie. Un enfant qui avait observé la scène. Donc غادي يكون هو الملاك. هو واحد التعبير وصافي عطاوه لهداك الطفل اللي شاف هاد الحادثة كيفاش وقعت. Sur quoi insistent les adjectifs qualificatifs extraordinaires. إلا قلبنا هنا غادي نلقاو extraordinaire زعما كتدل علاش، كتأكد شنو. غادي نجيو a eu une chance extraordinaire، واحد الحظ رائع، واحد الحظ extraordinaire يعني غير طبيعي، غير طبيعي. دونك علاش هاد لادجيكتيف هذا على من كيأكد une chance extraordinaire، كيأكد على أن داك الحظ أنه extraordinaire. ça veut dire شكون هو l'extraordinaire؟ ça veut dire une chance، واحد الحظ ولكن ماشي حظ طبيعي. دونك كيأكد بأن ماشي واحد الحظ طبيعي أي واحد يقدر يديرو، قليل اللي كيوقع فهاد الحوادث وكيتنقد. دونك هداكشي علاش كيأكد عليه، يقدر يقول اون شانس وصافي وحظ وصافي، ولكن زاد له اكستراوردينير باش يبين بان ماشي دائما كيوقع. fantastique, je vais le chercher ce mot fantastique. Où se trouve le mot? Voilà, fantastique, ange gardien. Fantastique, l'ange gardien ou l'enfant, ou zad le fantastique parce qu'il a fait quelque chose de spécial. Fantastique, ça vient de la fantaisie. Donc شي حاجة اللي فوق الطبيعية، شي حاجة اللي رائعة جدا، شي حاجة اللي ميمكنش أي واحد يديرها. با توت لي بيرسون يمكن لهم يديروا هادشي، ولكن القلة القلائل اللي يقدروا يديروها. فانتاستيك. Donc il insiste sur les caractéristiques de l'enfant. دونك كيحدد لنا الصفات اللي كاينه في داك الطفل، كما هذيك اكستراوردينير الصفه ديال الشانس الحظ، هنا الصفه ديال الطفل انه فانتاستيك. Et voilà, au revoir, merci de travailler bien et d'avoir de très bonnes notes.